إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans touzour par enn ti rapel, ser frer, ser, lor seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, e sirtou dan premie rakat, kan nou finn tann imam lir enn parti dan soura 50, soura Qaf. Soura Qaf, se bann soura Makkiya, vedir ki finn revel dan Makka, ki li enn de de soura ki zot koumans par enn sel let e zot nom vinn depi sa let la mem. Qaf, se le nom di soura e so premie ayat Qaf. Parey kouma Sad, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li. Donk, se bann soura ki zot premie let, bann hourouf al-muqatta'at, bann let detase, zot vinn dan le nom di soura. Ki partikilarite sa soura la ete? Avan ki nou get so konteni, se hadith kot enn sahabiya, li dir, mo pa finn memoriz soura Qaf, exsepte depi labous Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le zour de vandredi dan khoutba. Tann sa hadith la. Mo pa finn memoriz soura Qaf, exsepte depi labous Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, le zour de vandredi dan khoutba. Ki vedir sa? Vedir sitan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn lir soura Qaf, kan? Dan vandredi dan khoutba. Pa imam, non, dan khoutba. Sitan li lir sa souvan, ki enn madam inn memoriz sa soura la san ekout li alor. Kantite fwa li bizin inn lir sa. Sa se laprev, ser frer, ser, ki wi, azordi, si enn personn fer li, ena kapav trouv li drol, ki enn khoutba, li vinn kom enn rapel pou enn personn. Enn rapel sa. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Jumu'a, kan li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a", kan finn fer lapel le zour de vandredi, "fas'aw ila dhikrillah", vinn vit ver, presipit zot ver le rapel d'Allah. Li finn dir le zour Jumu'a isi la. Me selman kan finn ariv le khoutba la, li dir, "ila dhikrillah". Parski sa khoutba la ti bizin vinn enn fason ki fer mwa mazinn Allah. Vinn enn de bann mwayin ki rapros mwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Parski kouma nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le vandredi, li mont lor mimbar, li lir soura Qaf. Li asize, li fer so deziem khoutba, li vini fer swalat. E pa enn fwa li fer sa. Ou imazinn ou vandredi, imam vini fer sa la? Imam vini, lir soura Qaf, ale la. Tawali, lot kout. La, so kot. Ou imazinn ou, li mont lor mimbar, li lir enn soura, li ale, hein? Parski mo pa'nn konpran so konteni. Mo pa'nn konpran so konteni. Sa soura la, li koumanse, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn konsernan so Koran. Kan ena dimoun pe trouv li drol, bal ajibu. Zot trouv drol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn personn parmi zot, li finn gagn larevelasion. E pourtan Allah subhanahu wa ta'ala rapel zot, be avan zot, ti ena konbien pep ki finn pase. Sa kan nou pran li lor zeneral, depi ayat 1 ziska 13. Allah subhanahu wa ta'ala rapel nou dan sa soura la, lor bann pep ki finn vinn avan nou. Me apartir ayat 14, Allah subhanahu wa ta'ala koz konsern nou individielman. Kan li dir, "ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد." Sertennman nou, li Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre insan e li kone ki kiksoz pe fer waswasa dan so lestoma. La aster, mo pou al konpran, inshallah, kifer li sifi mo lir enn soura Kahf kom enn rapel lezour de vandredi. Mo pe koze, ou pe ekoute. Me selman dan ou latet la, sa traka ki ou ena la, sa ti det ki ou pe mazine la, sa problem ki ou gagne la, sa ki pe tourne la la, Allah konn sa la li. Pourtan, ou pankor dir a personn, hein? Ou dir, "Les Esha fini, taler kan rant lakaz, nou koz sa." Ou pankor koz sa personn la. Me Allah kone ki ena dan nou lestoma la, wi, non? Li kone, ser frer. Ki ou pans ou pou kapav kasiet li? Li deza kone ki ena. "ونحن أقرب إليه من حبل الوريد." Hablil warid, se sa de lavenn la la. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li pli pre ki sa lavenn la. Me la, atansion. La nou vinn sansib lor kote aqida, lor nou krwayans. Sa pa ve dir ki Allah a linteryer de nou. Nou pou trouv tou bann aya ki koz Allah subhanahu wa ta'ala, li lor later, "وهو إله في السماء وفي الأرض." Tou bann aya ki koz Allah subhanahu wa ta'ala, li trwaziem, li katriem, exsepte oblize, oblize, oblize ena lemo ilm, par so konesans ki li konn sa. Pa par so zat, pa limem li. Par so konesans ki li konn sa. Repran ayat la. "ولقد خلقنا الإنسان ونعلم." E nou kone ki pe fatig li. Se so konesans ki permet li konn a linteryer de sakenn parmi nou ki nou pe pase. Dan sa soura la mem, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala amenn larealite de lavi. Se kwa? Se ki enn dimoun kapav inn pran nesans, zame linn res li vwayaz dan avion. Enn dimoun kapav inn pran nesans, zame linn marye. Li kapav inn pran nesans, zame, zame, zame. Me enn kiksoz ki sir, li bizin mor selman. Li bizin mor. Kapav zame to'nn fer tousala, me selman et sir lefe ki to'nn pran nesans, to bizin mor. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وجاءت سكرة الموت بالحق." E sakrat, li amenn laverite. Ki laverite? Aster li al konpran sa dimoun la, ofet, lavi sete kwa? Lavi sete kwa? Ser frer, tou letan nou tann sakrat, sakrat, sa. Sakrat se kwa? E, get entel li malad, depi yer li dan sakrat. Depi yer li dan sakrat, to tande ki to dir la? Ser frer, ser, sakrat se kwa? Sakrat se, dan nou lekor, ena enn kiksoz ki apel roh. Roh, li pa enn sel plas dan nou lekor, kouma dir laservel dan latet, leker li la pou mor. Non, li antie lekor la. Lekor la bouze ar li la. Kan sa dimoun la ariv sa moman ki sa roh la bizin sorti, pa kan li pe dormi, me pou al enn sel ale, sa, nou pran li dan enn ka zeneral, vedir dimoun la lor lili lamor. Ki ariv li, ki ariv li? Premie kiksoz ki ariv li, ser frer, ser, sa lavwal ki ena lor so lizie la, anleve. Sa premie kiksoz ki arive sa. Sa lavwal la, li anleve. Apartir de la, dimoun la ki trouve? Li trouv zis linvizib. Li trouv anz la, li trouv djinn la, li bann abriti la. Parski dan so lakaz, li konn par ker. Vedir dan mo drwat ena larmwar, answit to gagn sise la, to gagn azantie la, to gagn laport la, to gagn take vantilater, kouma to rantre dan to gos, to gagn take lalimier, li konn sa net la li. Dan sa lasam la mem, enn kout linn perdi tou. Imazinn ou taler ou sorti la, ou pa trouv ou loto deor. Pourtan ena konbien loto la, ou pa trouv pou ou. Kouma ou santi ou? Ou regrete. Isi pa loto ki ou pa trouve la. Ou aret trouv sa ki vizib, ou trouv zis linvizib. E linvizib ki distans li ete sa? Ziska kot ou lizie ale aster. La bann etap la koumanse la. Apartir de la, sa dimoun la, li trouv bann anz vini, kouma enn raie d'honneur. Vedir an de. Vedir ziska kot so lipie. Nou pe pran ka zeneral la, hein, vedir enn dimoun ki lor lili. Bon, si li mor dan aksidan, sa lot ka, me selman so rou pou sot parey sa. Rou la pou sot parey. Bannla vinn ar enn raie d'honneur. Li trouv tou sa la la. Li trouv bann anz la, si li ti enn bon dimoun, bannla vinn avek kafann depi Jannah, si li enn move dimoun, bannla vinn avek kafann depi lanfer. Zot tou asize la. Ou gete kan enn lekip inn fini gagn lalig avan terminn sezon. Vedir prosenn kout li sorti, adverser ki fer? Fer de raie, li sot omilie. An, koumsa pou lekip, get kapitenn la vini aster. Malik al-Mawt vinn omilie zot. Malik al-Mawt vinn, li temwagn tou sa la la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dekrir, "وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت." Sa se enn kiksoz ki ti pe rapel twa touletan. E Allah subhanahu wa ta'ala pli devan, li dir, "فبصرك اليوم حديد." To regar vinn dir sa zour la. Li soke. Touletan li tande, azordi li pe temwagne. Malik al-Mawt vinn kot so latet. Si li ti enn bon dimoun, li pou dir, "يا أيتها النفس المطمئنة، اخرجي، يا أيتها النفس الطيبة، اخرجي إلى مغفرة من ربك ورضوان." O twa le bon nafs, sorti ver pardon de to Rabb, ver satisfaksion de to Rabb. De la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Malik al-Mawt inn tir sa rou la, koumadir enn koton, kan ou mouy li, ou peze sa gout delo la sorti. Me sa, get ki arive la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa etap la, ser frer, ser, pou li kit dunya, li al dan lemond de barzakh, akote li ena enn resipian delo, li pran enn latwal ki ti avek li, li pas li ladan, li souy so fron. Li dir, "يا عائشة، إن الموت لسكرات." O Aisha, lamor ena sakrat. Ya Rasoul Allah, twa to'nn santi sa, mwa ki pou ariv mwa, ser frer? Mwa ki pe ariv mwa? Ki pe koz sakrat, enn moman fasil. Pena enn dimoun lor later, exsepte ki moman pli difisil ki li pou pase, se pa kan li'nn opere, se pa kan li'nn tom dan ICU, se pa kan li'nn tom dan koma, se kan li pas dan sakrat. Tou dimoun, moman pli difisil ki ena dan lavi sa. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, sorry, "اللهم هون علينا سكرات الموت." O Allah, sorry, fasilit pou nou, fer vinn leze, ki etap? Sakrat. Enn fwa ki, si li enn move dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn anvway so anz, anz la vini dir li, "يا أيتها النفس الخبيثة." O twa move nafs, sorti ver koler de to Rabb. De la, li pa rod sorti, li fane dan lekor la, pou pa gagn li. La ki Malik al-Mawt lager ar li, la ki ou trouv li, ou dire kime, la ki ou dir, get sa lefe medsinn sa, pa lefe medsinn nanye la. Pe bizin lager ar li, bann lezot anz la donn koudme, bat li, pou sa rou la so, ki Allah protez nou avek sa kalite lafin la, ser frer, ser, me selman, se bann etap ki Allah subhanahu wa ta'ala amene dan sa soura la. Se sa ki le rapel ki vini. E kom dernie, kouma nou dir, lor so lafin, li koz bann etap zour Qiyama, me parmi bann pwin ki nou amenn li pou azordi, se lafin, pa lafin soura la konpletman, me lafin de so deziem roukou, kan Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan Jannah. Kan li koz konsernan Jannah dan sa soura la, li dir de kiksoz. "لهم ما يشاءون ولدينا مزيد." "لهم ما يشاءون ولدينا مزيد." Mazinn sa de kiksoz la. Al lakaz, gete dan soura 50, soura Qaf. Ki vedir sa? "لهم ما يشاءون", zot pou gagn tou sa ki zot oule. Kone ki apel insan oule? Sa kiksoz ki apel insan oule, samem ki nou dir human wants. Apartir de la, lekonomi fonde. So resources limited, me selman so wants ki ete li, unlimited. Li bros rode li. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan Jannah, "لهم ما يشاءون", nou pou donn zot tou sa ki zot oule. Ki oule, pans enn kout. Ser frer ser, zis kelke zane, pran enn tigit pasians lor dunya la. Zis kelke zane. Enn 10 an, 15 an, pran enn ti pasians ou. Pou ariv sa zour kot tou sa ki ou oule, ou zis ena pou demann sa Rab la, li donn ou li. Me le pwin se kwa? Se ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Waladayna mazid." E nou donn zot enn lot rekonpans anplis. Ki rekonpans ki anplis ena pou enn abitan Jannah, ser frer ser? Se tann bien, tou letan nou tann Allah, tou letan nou fer namaz, nou fer dia, nou fer sijda pou Allah, tou letan. Mazinn ou, konbien parmi nou, nou mama, papa inn fini kit nou? Get ki laz nou'nn arive, nou pe gard lespwar enn zour, inshallah, zour Qiyama, kan mo trouv mo papa. Kouma ou pou santi sa zour la? Apre konbien tan mo trouv mo papa la? Imazinn ou sa zour ki ou pou ou mama. Kot apre konbien tan ou pe al trouv ou mama la? Ser frer ser, me kouma li pou ete sa zour kot ou pou trouv Allah? Sa zour ki Allah subhanahu wa ta'ala pou devan ou. Li pou get ou, ou pou get li, pena okenn baryer ant ou ek li. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Waladayna mazid." E bann abitan Jannah, tou le lindi, zedi, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou dir ant parantez, rann zot vizit, zot pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala devan zot. Pena pli gran, pena pli gran rekonpans, ser frer ser, ki enn krwayan resi trouv, ki trouv so Rab, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi sa bann dimoun ki pou trouv li la. Kifer, ser frer ser? Parski hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki Allah get li, Allah pardonn li. Selwi ki Allah get li, Allah, sa so pitie sa. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, zame li get dan lanfer. Allah zame get dan lanfer. Si li get dan lanfer, ki arive? Li pou pitie zot? Zame Allah subhanahu wa ta'ala get dan lanfer. Parski zis li get dan lanfer, ki pou arive? Li pou sagrin bann la. Selwi ki Allah get li, eksepte ki li gagn pardon Allah. Kouma nou finn dir, ser frer ser, sa soura la, enn madam inn memoriz sa, zis ar tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam lir sa soura la, dan vandredi, dan khoutba, pou nou al konpran kantite rapel ena dan sa soura la. Nou kontign avek sa ki avek nou. Sakenn parmi nou, wi, alhamdulillah, nou krwar dan Allah. Kouma nou dir, samem labrez la la. Me la, nou bizin alim li. Nou bizin fer li flanbe dan leker la. Parski sa iman la, li pou pous mwa. Pous mwa pou ki ete? Pou rapros plis avek Allah. Parski mo kone ena enn zour ki apel Qiyama, li pou amenn mwa fer ankor konbien bonn aksion. Parmi bann kiksoz ki montre nou ki pa kontant nou avek nou iman kouma li ete la. Non, fer zefor pou li ogmante. Fer zefor pou li ogmante. Parski enn kiksoz li pou bese sa. Kone gramatin ou fini fer fajar, imam inn dir ou enn hadith, alhamdulillah, ou profite. Me selman kouma ou rant dan boulanzri mem, ou pas dipin gramatin, ou tann sa pe koz foutbol. Febles dan ou, ou rant dan konversasion la, kouma, koumans bese, wi, non. Aster ou rant dan travay, dir ou premie klian ki ou gagne, si pa pou enn kours, premie dimoun ki rant dan bis, letan rantre, ou tann, iman la ki arive. Li koumans bese, li koumans bese. Li ale koumsa. Imazinn ou si li pe bese la, inn ariv nou dernie ler, nou dernie zour. Me sinon, ena bann mwayin, ser frer ser, ki dimoun la, li fer li remonte. Li bese, li monte, se bazan lor zefor ki sa dimoun la pou fer la. Ibrahim alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Souratul Baqara, ayat 260. Koute, enn bo zour, Ibrahim alayhis salam, selwi ki koni, li enn papa tawhid. Ki vedir papa tawhid? Alepok, bann dimoun ti pe fer shirk, dan lepok Nouh alayhis salam. Me selman dan lepok Ibrahim alayhis salam, li finn konfront bann ki pe aranz idol mem. Zot ena konviksion idol la ki fer sa pou nou. Sa paka shirk la. Nou dir bien paka shirk. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa 360 idol ki ti ena otour Kaaba la, bann la pa ti pe ador sa la zot. Zot ti pe servi sa bann la pou rapros zot avek Allah. Fer bien ladiferans. Sa 360 idol otour Kaaba la, bann Quraysh pa ti pe ador bann la. Me zot ti pe pas atraver bann la, li yuqarribuna ila Allah. Bann la ki rapros nou avek Allah. Zot krwar dan Allah, wi, non? Wi, ser frer. Se pou sa, komie ayat nou trouve, ولئن سألتهم, si to demann zot, من خلق السماوات والأرض, kisannla finn kre bann lesiel, later, ليقولن الله. Zot pou dir twa Allah. Zot rekonet Allah. Me selman kan ariv sa moman dadorasion la, zot pas par enn intermedier pou zot monte. Samem ki zot vinn zot shirk. Me dan lepok Ibrahim alayhi salam, li konfront bann paka shirk la mem. Zot, non, sa idol la ki fer sa pou nou. Donk, letan li kraze, letan li amenn zetwal, li amenn lalinn, li amenn soley, sa mont, fer li gagn konviksion, wi, Ibrahim, to pe bien fer la, to lor laverite, kontign lor la. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lord depi Allah subhanahu wa ta'ala, فاتبعوا ملة إبراهيم. Swiv millah, fason de fer de Ibrahim alayhi salam. Ok. Enn zour, Ibrahim alayhi salam, dan tou bann etap ki linn pase, li dir, وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. E kan Ibrahim alayhi salam dir, "O mo Rab, montre mwa kouma to fer bann mor revinn vivan." Get Ibrahim alayhi salam, sa la. Ki ou dir Ibrahim pa krwar la? Ou kapav dir Ibrahim alayhi salam pa krwar ladan? أولم تؤمن؟ Allah subhanahu wa ta'ala, me to pa krwar? Me Allah deza kone wi, non. Wi, me konversasion la bizin vini pou nou, nou konpran aster. قال بلى. Li dir, sertennman mo konpran. ولكن ليطمئن قلبي. Pou mo leker gagn sa trankilite la. Vedir, ena enn diferans ant enn dimoun ki ena iman avek enn dimoun ki ena iman avek so trankilite. Ena enn diferans ant sa de dimoun la. بلى, wi, o Allah, mo krwar. Kisannla parmi nou pa krwar ki kan nou mor, nou pou releve, et cetera. Nou tou krwar ladan, alhamdulillah. Me selman, nou dir bien, me selman, tann ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo pa ti per zot aret anter zot bann mor, mo ti pou fer zot tande ki pase dan kabar. Si mo pa ti per zot aret anter zot bann mor, li pe koz ek bann sahaba la, hein? Mo ti pou fer zot tande ki pase dan kabar. Al konpran ki pase dan kabar kan dimoun gagn pinision. Me, zis an tande, kan kikenn mor dan mo fami, ki mo ti pou fer? Ayo, va, pou al kit twa laba, mo. Non, non, res la. Malgre si, mem si to gard li dan kitlok, mem to gard li ninport ki plas, pa krwar li pa pou al laba, li pou ale, pa gagn traka to. Parski pli inportan, se so roh. Allah subhanahu wa ta'ala fini pran so roh atraver so bann anz. Donk, gard lekor la, pa enn problem sa. Allah kapav kre ankor 10 koumsa li. Me sa ki avek nou, se kwa? Linn krwar, Ibrahim alayhi salam inn krwar. ولكن ليطمئن قلبي. الاطمئنان. Ki vedir الاطمئنان? ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Eski se pa dan lapanse d'Allah ki leker gagn اطمئنان? Se kwa اطمئنان? الاطمئنان, ser frer, ser, se enn trankilite. Enn trankilite. Ok? Li amenn kwa selman? Li amenn enn konviksion avek so konfians. Trwa kiksoz inportan dan lemo اطمئنان. Li amenn enn trankilite, vedir dimoun la pa pou fer bri, pa pou derape, pa pou soz ale, li cool. Anmemtan selman, li ena enn konviksion, wi, pou ariv sa. Allah inn dir mwa. Kisannla? Allah, so konfians vreman paka, pena bouze lor la. Ar sa leker la. Kouma? Kan? Dan ki fason? Mo pa kone. Me selman so leker dir li, Allah pou fer sa pou twa. Sa ki apel اطمئنان. Ser frer, ser, fodre nou fer zefor parski li vini sa, hein? Si Allah finn donn nou lexanp la, se ki si nou fer parey par Allah, li pou vini. E sa, tan ki li dan lemond ghaib, tan ki ou pa trouv li, ogmant ou iman ladan. Pa bliye sa zame. Tan ki enn kiksoz ou pli pa trouv li, anz ou pa trouve, ena anz, eski ou pe trouv li? Non, pli krwar ladan alor. Pli krwar, ogmant ou iman ladan. Tan ki enn kiksoz ou pli pa trouve, ogmant ou iman ladan. Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam. Nou ki konn listwar. Me selman imazinn nou, dan li pe sove. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan soura 26, soura Shu'ara. فلما التقى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. Kan finn ariv kot al-Jam'an, de plas kot toulede zwenn, lamer devan li, Faraon deryer li. So bann konpagnon get li, dir, Mousa, nou fini aster. إنا لمدركون, nou fini li. كلا إن معي ربي. Allah avek mwa. Eski li kone lamer pou ouver la, li? Me li konn kwa? Sa ki apel trankilite la. Sa ki apel itminan. Li pa kone lamer pou ouver. Li pa kone ki sime sorti ena. Me li konn kwa? Ser frer, se sa ki nou bizin ena. Nou pena bourzwa ar nou. Nou pena PPS ar nou. Nou pena depite ar nou. Me selman nou ena kisannla nou? Sa trankilite ki mo ena la la. Be, pena be. Kan mo dir twa mo ena Allah avek mwa, mo pe mini. Vreman Allah avek mwa selman. Vreman Allah avek mwa. Sa ki arive. Letan nou ti get ladernie fwa, alhamdulillah, Ibrahim alayhis salam, letan bann la pe zet li dan dife, Jibril alayhis salam vinn avek li. Zis pou montre nou konfians la bizin res lor kisannla? Zis lor Allah. Wi, ou fer ou zefor, me konfians la res lor Allah. Jibril alayhis salam, pli nob parmi bann anz, vinn avek li, dir li, "O Ibrahim, ki mo kapav fer? Twa, me to enn kreatir." Sela ki li dir li, "Hasbi, hasbi Allah. Allah sifi pou mwa. Allah sifi pou mwa." Sa parol la, ou panse li'nn dir sa pou azordi nou koz so koze? Oubien se sa trankilite, sa itminan ki ena dan so leker la? Sa trankilite, avek so sertitid, avek so konviksion e avek so konfians ki ena lor Allah. Mem to pous mwa, mwa ki kone Allah pou tir mwa ladan. Mem to pe konplote, Allah avek mwa. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mwa pe dir ou bann profet la. Dan so ena dir, wi, abi sa bann la se bann profet. Sa ki apel bann lexanp. Kan ou get ou papie, ou zanfan so papie maths, premie kiksoz ki ena, example. Li fer premie la pou li. Answit, li donn li 10 nimero pou travay. Li travay par li sa oubien li get lao la? Letan li get lao la, li travay sa 10 nimero la. Rezilta ki li pou gagne, pou bon, wi, non? Pourtan pa mem sif ki rezilta lao la selman. Me selman apel sa enn bon rezilta, wi, non? Lao la, dan lexanp la, kan li travay, li gagn 5. Dan 10 nimero la, kapav personn zot repons pa pou 5 ladan. Me selman sa ki li fer la, bon, wi, non? Sa trankilite la ki Allah pe atann nou gagne. Sa itminan, sa konviksion la, sa konfians la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dormi, pe dormi. Sa bedwin la vini met so lipie ant leprofet, li fini pran sa sab la, li met la. Ou dir kouma dir, li fini met dan kote. Li vinn tous lipie leprofet. Li dir li, "O Muhammad, sa sab twa la." Allah. Samem tou. Zis sa mo la sot dan so labous. Allah. Ser frer, ser, so lame pa desann. Leprofet net say, net say so lekor, li sot anba li, li pran sab la dan so lame. Si, par lord Allah, sa konviksion la vinn dan nou leker koumsa, mem lennmi la devan mwa, mo kone san permision Allah, to lame pa kapav leve pou to tap mwa enn kalot, twa. To pou dir mwa, to pe donn mwa enn sans, dir sa ki to anvi. Me selman avan lame la bouze. Lao la sa. Li, ofet, ki li pou dir la? Lot kout to refer sa la, zordi mo donn twa enn sans. Non, rien, laglas, tousala. Ofet, parski mwa, mo leker inn relie lao. Lao la ki pe kontrol twa la, to pa pe kapav fer nanye, twa. Sa ki nou et demande, ser frer. Se sa kiksoz la ki enn personn, kan li pe amenn so iman, li pa amenn li, li amenn sa konviksion la anmemtan. Vreman, sa kot mo ete la zordi la la, Allah pou tir mwa ladan. Kot sa ki ou ena la la, ki malad ki ou ena, ki traka ki ou ena, ki problem ki ou ena, ena sa konviksion la, Allah kapav tir ou ladan, wi, non? Pa dout sa zame. Pa dout sa zame. Bann la va dir ou nou pou rod enn sime. Bann la va dir ou dan 100 zour. Me Allah dir kun fayakun. Al konpran so kapasite ki ete. Sa ki Ibrahim alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Bala, walakin liyatma'inna qalbi." Zis mo leker gagn sa trankilite la. Se la, ofet, ser frer, nou kontigne. Allah subhanahu wa ta'ala dir, pran kat zwazo, kat zwazo, li koup li, so likou, tir so de lezel, koup li bout par bout, li pran tou le kat aster, li melanz zot. Li pa zis koup enn zwazo la, li pran tou le kat aster, li melanz zot. Answit, li tire, poz enn la lor enn montagn, poz lot la lor enn lot montagn, poz enn la lor enn montagn, poz enn kantite lor enn montagn. Li pa egal la, hein? Li pa egal la. Answit, tou le kat zwazo inn melanze. Li redesann, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Ibrahim, kriye kat zwazo la." Kouma li kriye zot, "Ya'tinaka sa'ya." Ser frer, ser, dan enn fraksion segonn, tou le kat zwazo vinn ar li. Tou le kat vinn ar li anplas. Pourtan, li, linn pran konbien letan pou li eparpiy zot. Me pou Allah, se kwa? Ser frer, ser, kan ou tann bann parol parey, Kan ou kone vreman sa inn pran plas lor sa later la, kone Allah subhanahu wa ta'ala so kapasite, pena nanye ki fer li per. Li kapav fer sa ki vreman li, li anvi, rezis nou pou ena sa konviksion la ladan. Samem ki dir amenn iman. Me pa pou amene sa, pa enn kiksoz pou sarye pou amene sa. Se ogmante a linteryer de noumem. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kouma nou kone ki krwayans enn dimoun, nou lafwa, nou, tou mousalman ki ena lor sa later la, nou tou nou iman pa parey. E la, kan nou pe dir iman pa parey, fode pa ou panse, a be sa, lerman sa ki koze la, lerman so iman. Manti sa, hein? Manti sa, pa enn termomet pou dir, ou mezire kouma dir lafiev sa. Ou kapav trouv enn dimoun pli trankil ki ena. Ser frer, ser, ou pa kone vreman devan Allah ki kalite valer li ena. Ou pa kone ki kalite valer li ena. Ou kapav trouv li, ou dir, sa enn gran dimoun sa, souvan. Me selman devan Allah ki li reprezante. Ou pa kone sa. Ou pa kone. Tou dimoun zot iman pa parey. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Fatir, Sourah 35. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Answit, nou finn donn zot an eritaz bann liv pou nou bann serviter ki Allah finn swazir limem. Ena parmi Allah so bann serviter, premie kategori se kwa? فمنهم ظالم لنفسه. Ena fer zot mem ditor ladan. Ena fer zot mem ditor. Deziem kategori se kisannla? ومنهم مقتصد. Ena, on va dire, li omilie, li 50-50. ومنهم سابق بالخيرات. Ena ki zot met konpetision pou fer bann bonn aksion, بإذن الله, par lapermision d'Allah. Ser frer, ser, devan nou, ena trwa kategori dimoun. Premie, ظالم لنفسه. Enn kikenn ki fer ditor limem. Kone kouma li fer ditor limem? Li fer tou so namaz par lord Allah, li, hein. Li fer tou so namaz. Li gard tou so roza, alhamdulillah. Li tir tou so zakat. Li fer so hajj, alhamdulillah. Me selman, apar sa, kouma nou dir dan langaz kreol, li ena bann ti vis. Li ena bann ti vis ki pena tournavis. Vedir li fer sa erer la, bann la koz ar li, arete to fer namaz. Ou arete, inshallah, ou arete, inshallah. Selman so namaz, li pa rate selman. Selman so namaz, li pa rate. Me bann mankman la, li vini, li fer limem ditor. Nou pran li dan enn lot fason. Sa pa vedir ki enn bon kiksoz, non? Konbien parmi nou, ki li swa seli ki pe koze, imam, mwazinn, moutawali masjid, tou ninport kwa, parfwa nou pa santi nou, nou egzazere de koriz nou zanfan kan li fer enn erer? Nou pa santi nou egzazere de kriye avek nou madam dan enn erer ki li fer? Lakoz, on va dire, enn tigit manze inn vinn tar, sa koler ki mo'nn pike la, parski depi boner, parfwa trouve ou egzazere. Pourtan imam la. Pourtan imam. Me sa bann erer la, kouma ou pou koriz sa? Konbien ditor nou fer avek bann manm nou lafami? Sa se premie kategori, ser frer. Ena dimoun, li fer bann bonn aksion, li. Me selman ant sa de namaz la, li fer bann pese. Li fer bann pese. Me selman so namaz, li fer tou le sink, wi, non? Sa premie kategori, li fer limem ditor. Deziem kategori, ومنهم مقتصد. Ena enn ki li an mwayenn. Sannla ki'nn ariv li, li, premie, eliminn sa bann pese ki vinn omilie pou sa ki nou fek site la. Aster dan li fer so sink namaz, li rant la fajar, nou get lor tablo la, 5h20 fajar. Li rant la 5h10. E li asiz lor so wazoukhana laba. Ki ti ena li fer de rakat la? Ki ti ena li vinn dan premie saf la? Me selman ou deza trouv li rat fajar? Zame li rat fajar, sa. Zohar osi parey, li vini. Li vinn boner la. Ou donn li, donn azan. So roza Ramadan, li gard tou. Alhamdulillah. Landime Eid, ou net lev li, to gard Shawwal. Ena briani reste yer. Pa pou zete, non? Li trouv fer gaspiyaz. Pa pou zet briani la. E ou kone briani landime avek enn satini pomdamour, Parfwa li vinn pli bon ki zour Eid la. Li pans tousala, mashallah. Non, li pa kontan gaspiyaz. Me selman li gard so Ramadan, wi, non. Sa ki nou apel enn dimoun muqtasid. Li amenn zis sa ki obligatwar la. Ou dir enn tigit anplis. Pa par move, hein, me se pa, non, li pa posib pou fer sa. Non, li pa posib. Vedir, ou dir li tir zakat, li konte, se mwa 2.5, li rekont deziem kout, li kont trwaziem kout, li gagn mem sif. Li tir sa mem. Li tir sa mem. Gagn drwa sa? Wi, gagn drwa. Enn personn vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasulallah, konbien namaz obligatwar lor mwa?" Li dir li koumsa, "Sink namaz, lanwit ek lizour." Li dir, "Apar sa?" Li dir, "Apar sa, pena nanye obligatwar lor twa." Li dir, "Ya Rasulallah, konbien zakat obligatwar lor mwa?" Li dir li, "Dan to bann dibien presie ki to ena, zis 2.5 ladan." Li dir, "Apar sa?" Li dir, "Apar sa, pena nanye obligatwar lor." Li dir, "Konbien roza obligatwar lor mwa?" Li dir li, "Zis lemwa Ramadan." Li dir, "Apar sa?" Li dir, "Apar sa, pena nanye obligatwar lor twa." Li dir, "Konbien hajj obligatwar?" Li dir li, "Enn sel fwa." Li get Leprofet, li dir, "Ya Rasulallah, mo pou fer zis sa ki ou'nn fer, mo pa pou ogmant nanye ladan. Mo pou fer zis sa ki ou'nn dir la, mo pa pou ogmant nanye ladan." Li vir ledo, li ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si li veridik dan sa ki li'nn dir la, li pou rant dan Jannat. Vedir si li fer zis sa ki bizin la, la, la. Kote, selman pa pran bann hadis koumsa. Parski sa sahaba la, kan pe dir, ou dir li'nn fer zohar la, li. Mwa, mo pou bizin fer mo kor 10 000 zohar pou kapav vo so enn zohar la. Parski mwa, si imam inn fer zis trwa rakat, mwa, alor li kareman, mo dir li, "Imam, sa, mo fer trwa rakat." Kouma ou kone? Be mo ena kat magazin, dan sak rakat, mo ti pe fer enn kont. Mo fer zis trwa magazin so kont. Enn magazin, mo pankor fer, vedir mo fer zis trwa rakat. Koumsa ki mo fer namaz, mwa. Dan sak rakat, mo ena enn kiksoz pou mo panse. Kouma fini fer Allahu Akbar, fini koumans mazine la. Vedir samdi, dimans, gramatin, boner, vedir fini ale, kiler pou retourne. Dan sak rakat, li fini klase sa. Sorry, nou namaz koumsa nou, hein. Tansion, pe krwar, ou dire si nou kontant nou zis avek fer sa ki obligatwar la, parski nou obligatwar la, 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 sa ki nou obligatwar la, li an papie mouslin. Zot, zot obligatwar la an beton arme. Fer bien ladiferans. Me malgre sa, sa se deziem kategori la. Vedir li amenn zis sa ki inn dir li. Pa plis, pa mwins. Trwaziem kategori ki vini, "ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله." Trwaziem la, se bann ki sabiq. Musabaqa vedir konpetision. Se bann ki met konpetision dan fer khayrat. Kone dan Koran, lemo fer vit, zis dan pardon Allah, dan rod so Jannah, dan rod so pardon, rod bann tawba, pardon avek Jannah, zis sa trwa kiksoz la ki vinn presipitasion. Apar sa, dan aksion, aksion mem, se lezour de Mina. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan enn dimoun inn presipite, li pa gagn pese. Apar sa, ser frer, ser, tou presipitasion pa permet. Pa permet. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه." Pans Allah dan bann zour konte, ma'dudat. Pe koz lor trwa zour Mina. "فمن تعجل في يومين", selwi ki res zis de zour Mina, li ale. Vedir li fer vit. Ta'ajjala, fer vit. "فلا إثم عليه." Li pa gagn pese sa. Zis sa tou la ki dir, vedir si ou fer vit, pena problem. Me sinon, apar sa, apar sa, "العجلة من الشيطان." Presipitasion vinn depi Shaytan. Sa mem tou. Dan tou sa ki ou presipite. Amenn mwa manze vit. Ena enn sel adjektif li kone dan so labous li. Tou koze ki li koze, li atas vit laba. Amenn enn ver delo, ekout mwa vit. Kot twa vinn, ekout vit, mo bizin twa la. To mo vit rant partou, twa. Tou kiksoz ki li pou dir, li atas sa mo la laba. To kanet al pran, ekout mwa vit, mwa. Kifer, kifer? Parski sa kalite ki to pe koumans devlope la, la, li vinn depi Shaytan sa. Kiksoz vit, "فاستبقوا الخيرات. سارعوا إلى مغفرة من ربك." Presipit twa pou to gagn pardon to Rabb. Sa bann pardon, sa bann vites la ki permet dan din. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou trwaziem kategori la, se bann ki met konpetision, zot presipite pou fer bann bon aksion. An dot mo, kouma li ete? Vedir si zordi mo'nn fini fer Isha, mo'nn trouv mwa dan deziem rakat, mo'nn trouv sa frer la, Kone, sa frer la, pourtan li res pli lwin ki mwa sa, hein. Me selman, zame mo'nn trouv li dan enn lot saf apar premie. Zame. E touzour mo dir ou, ser frer, parfwa nou get masjid, nou dir, "Kouma get sa, nou masjid pa tro gran, nou ena enn ti saf." Kone Allah inn donn nou enn lot kado. Kone ki kado? Seki kan ou ena tigit mousalli, et sir ou gagn premie saf touletan. Kone enn faver Allah sa. Enn faver Allah sa, enn dimoun gagn premie saf. Pou fer namaz, nou tou fer namaz. Me selman ena parmi bann tabi'in ki dir, pandan 40 an, mo'nn fer namaz, zame mo'nn trouv lipie enn dimoun devan mwa. Pandan 40 an, mo'nn fer namaz, zame mo'nn trouv lipie enn dimoun devan mwa. Vedir touletan kouma li fer namaz la? Dan premie saf, ser frer. Dan premie saf. San kont bann lezot faver ki kan fer swalat dan premie saf, ki li gagn pardon Allah. Li gagn pardon zis dan premie saf. Donk, letan nou get nou koumsa la, nou kalkile, non, ser frer. Ofet, mem arive parfwa nou fer enn ti retar, me letan ou rant dan masjid, ki ou gagne? Enn faver Allah sa. Konpare demin ou ti pou al rod gran, gran masjid, ou vinn boner si kapav, ou ti pou al gagn trwaziem saf. Ou vinn boner si. Donk, kouma nou get li, ser frer, ser, vedir, letan mo get li, sa frer la vinn avan mwa. Non, demin mo sey pas li enn kout la. Demin mo sey vinn avan li, zis mo gagn sa. Letan mo get li par lord Allah, li'nn fer sa bonn aksion la. Sa inn pous mwa, mo dir, inn motiv mwa. Enn krint pou dir, non, abe, ou pa kapav fer enn kiksoz akoz enn dimoun. Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pase, li tann enn sahaba pe lir Koran. Li dir li, sertennman to'nn gagn enn de bann kado de Daoud alayhi salam. Li dir, ya Rasoulallah, si mo ti kone ou pe ekout mwa, mo ti pou lir pli bien ankor. Ya Rasoulallah, si mo kone ou ti pe ekout mwa, mo ti pou lir pli bien ankor. Vedir so lintansion lakoz Allah mem li. Me selman, ena enn kiksoz ki'nn al motiv li. Sa motivasion la ki nou bizin la, nou. Lintansion la lakoz Allah sa. Ah, lakoz li to'nn vinn boner masjid zordi. Pa lakoz li sa. Me lakoz li la, li'nn vinn le mwayin de motivasion pou mo fer sa bonn aksion la. Demin parmi bann ser, lexanp sa, hein, pa neseser zot fer li, hein. Bann ser tann dir, intel so madam inn avoy gato dan masjid pou iftar. Twa asize mem, bann frer dir, we, pous bann lexanp koumsa, Ramzan pre la. Avan Ramzan, li fini koumans prepar so par, me ki ti prepar tou sa la, sa lane la, pa abitie prepar. Non, non, tone. Omwin zis dan dimans, mo fer enn de ti gato anplis, a kit sa dan masjid. Ofet, ki'nn pous li pou fer sa la? Li'nn tann so kamarad lane pase, inn fer sa. Letan sannla la fer li, lot semenn ki pou arive, inshallah, nou profite lerla. Zot gard pou mwa si mo pa la, hein? Wi, sa apar. Me sinon, letan nou gete, ou get bann bonn aksion kouma vini enn a lot la. Sa ki apel, "Wa minhum sabiqun bil khayrat." Ena parmi zot ki met konpetision. Remet sa trwa kategori la devan nou aster. Enn la li, li fer limem ditou. Enn la li, li pa azoute, li pa fer mwins. Lot la li, zot fer konpetision la. Apre dan Jannat nou pe rod, pou ena enn diferans ant nou sa. Me selman li reste ki, touletrwa nou rant dan Jannat par Allah, wi, non? Touletrwa nou rant dan Jannat. Me sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser, se ki nou pe trouv pou ena sa trwa kategori la. Eski zot touletrwa zot iman parey? Se iman enn dimoun ki pous li pou fer so bann aksion. E dernie sa ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, se dan soura Mutaffifin. Soura 83, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Zis sa ayat la, la. Ayat 14. Avan sa, ena enn listwar ki vini la. Ki listwar? Se apartir ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "كلا إن كتاب الفجار لفي سجين." Sertennman, liv de bann move dimoun dan Sijjin. Ki liv sa? Se nou liv de bonn aksion. Kone kouma taler la, alhamdulillah, kan nou koumans li, vedir kan enn dimoun li mor, so rouh, kan Malik al-Mawt fini tir li, li donn li sa bann anz ki devan li la, la. Aster bann la pran sa, si ti enn bon dimoun, bann la fer laprosesion ar sa, zot monte, zot al kot lesiel. Kot premie laport lesiel, e dayer, li al dan tou bann lesiel, bann anz la dir, "Ki sa bon rouh ki pe vini la, parski pe donn enn bon parfin?" Bann la dir, "Intel garson intel." Sa se laprev, ser frer, ser, ki non nou papa, mem kan nou mor, pou kontign servi. Zour Kiyama, pou kriye nou par non nou papa, nou papa. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann aksion de jahiliya, enn dimoun li sanz so non. Pou kriye nou par non nou papa. Nou, nou pe krwar nou papa enn mo bann gran dimoun sa, zame. Pou dir nou intel garson intel, intel tifi intel. Pou kriye nou par sa. Par non nou papa. Rouh la monte al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Answit Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, "Mo ti promet zot ki mo'nn kre zot depi later, mo pou retourn zot dan later, e depi later mo pou retourn zot." Donk retourn sa rouh la lor later, de la ki so rouh zwenn lekor la dan so kabar. Me kan li monte, anmemtan so liv de bann aksion monte. So liv de aksion monte. Enn fwa ki li ariv lao, si li enn bon dimoun, pran so liv met dan Illiyin. Ou pou gagn dan mem soura, soura 83. Ou kontign kelke ayat devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين." Sertennman, liv de bann obeisan dan Illiyin. Ali, vedir dan bann plas ot, nob. Me enn move dimoun, apartir ki finn dir, finn met so liv dan Sijjin, Allah subhanahu wa ta'ala koumans dekrir ki bann kiksoz pou ariv li. كلا بل, sertennman li, konsernan zot Rab, لمحجوبون, zot pa pou trouv Allah, sa bann dimoun la. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann kiksoz ki dir, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Sertennman, lor zot leker finn ranpli, finn kouver avek bann pwin nwar. Ki ete sa pwin nwar la? Iman, ser frer, ser, lakrwayans, lafwa, li reprezant lor nou aksion, li vinn dan nou parol, me so plas ki li trouve dan nou leker. Sa iman la, li diminie, li mor atraver pese ki enn dimoun fer, oubien atraver dounia ki rantre. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, li pa zwenn dan leker enn krwayan lamour dounia, lamour axirat. Lamour dounia rantre, axirat la sorti. Ou remet axirat dan leker la, dounia la, kote leker la, li enn sel li. Donk, pena partision sa. Nou met enn partision pou dounia, enn partision pou axirat. Nou gard enn partision, pa kone kan atansion bizin. Pa hard disk sa. Kouma lamour dounia la rantre, li tir iman la, axirat la koumans diminie. La ou trouv dimoun la pli atase ar dounia. Me so iman mem, li pou pli afekte pou sak pese ki li fer. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kouma zanfan Adam fer enn pese, li gagn pwin nwar lor so leker. Enn pwin nwar. Li demann Allah pardon, sa pwin nwar la anleve. Me li kontign fer pese, li pa demann Allah pardon, pwin nwar, pwin nwar, pwin nwar, pwin nwar, ki ariv leker la? Leker la vinn nwar. Sa pwin nwar la, tank li lor leker enn dimoun, li diminie so motivasion pou li fer bonn aksion. Li diminie sa, li diminie sa dan li. Li gagn deziem pwin nwar, sa pli diminie. Trwaziem pwin nwar, li diminie. Donk, kan ou pran enn dimoun ki pankor fer tawba, pankor fer tawba, letan Ramadan rantre, parski kone tou letan nou tann dir, kan Ramadan vini, inshallah, mo demann Allah pardon. Si Ramadan rantre, mo bann pese ankor ar mwa, sa pou diminie mo motivasion pou mo fer bann bonn aksion. Si mo'nn eliminn sa bann pwin nwar la par demann Allah pardon, sa ki pou fer? Pou ogmant mo iman, parski pena pwin nwar lor leker la, lefe ki iman la ogmante, bann bon aksion la ogmante. Donk, sak pese de zanfan Adam fer enn pwin nwar lor so leker. Apartir de la, bazan lor kantite pese ki enn dimoun fer, se sa kantite la mem ki so iman li diminie. E inshallah, ser frer, ser, lot semenn nou pou get depi parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann parol ki montre nou krwayans enn dimoun, so iman, li monte, li bese. E la, kan nou pe dir li monte, li bese, sirtou e sirtou, nou pou koz lor bann pese. Ki nou pe rod dir par lor bann pese? Ser frer, ser, ou kone ki ariv, ena bann moman kan enn dimoun fer enn aksion, so iman kit so leker konpletman ale. So iman vinn la, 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 la. Li fer sa aksion la, answit kan li fini ki iman la retourne. Donk, si li mor dan sa moman la, la, li mor san iman. Se sa bann hadith la ki, inshallah, lot semenn nou pou get ansam, ser frer, ser. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.